Ukhoba unconde Chawe ndikho ibulela kakhulu andazi noba le ngxaki ye-Facebook ngathi sele niyisolvile noSnox yonke into ke ihamba kahle kuhle. yonke siyabulela Chawe njengoko ubufundile silapha kule ncwadi kaMarko isahluko seshumi elinesithandathu kulapho sikhona phulaphula elisifana uMarko asingethethi kakhulu kuye ngaphandle nje kokuthi ngomnye wabafundi bevangeli abangambonanga inyanga kodwa onke akubhalayo ukusetyezela umpostile uPetros yena owayesepokothweni kuye inyanga kuyiloo nto levangeli iyenye yencwadi ekumele okokuba ithethwe kuba bekuthenjwa ezibhalwe ngombonileyo uKristu kungenjalo ngohamba nombonileyo uKristu uMarko ngolo hlobo kumele okokuba okubhalileyo uthethwe mphulaphuli ngalomhla hlangana amakhosikazi esingaqondiyo nambhali ongasixelelanga ncakasa okokuba kanye lamakhosikazi ahlanganiswa likhonkco eliyintonina kodwa ahlangene wona olona khonkco sasa nje ngale mini yentseni ewahlanganisayo isingathi inhlungu kuba avuke ekuseni lamakhosikazi enelizwi elinye elinombuzo ongumthandazo ubani kakade onako
usiqengqelitye emachwabeni. Umphulaphula Elizwe FM apha kusemva kwesiganeko esikhulu sokufelwa, isiganeko esidala inxeba elingathi alinakuphola msinyane, ngakumbi xa lisanda kufika enyameni nasemphefumlweni walowo ufelweyo. Intaba, imibono imele isabonakala njengephupha kwabo basondeleyo kuYesu, ngommangaliso othi siyibonile into engaphezulu kunamandla engqondo, bambi besithi akwaba besingayibonanga. Ewe bantakwethu, kunjalo. Apha imigudu uMaria yokunciphisa le ntlungu, ewe bantakwethu, esebenzisa izithethe zokuxhola umzimba kaKristu ukuze ungakhawulezi ukubola. Oko ke luphawu lokungafuni ukwahlukana naye nokwahlulwa ukufa, kuba xa kufikile ukufa kwenza intando yakho. Ewe bantakwethu, yayinjongo yokokuba masiwuxhole ukuze sihlale siwubona, ukuze ungakhawulezi ubole, kuba xa ubolile kwakuba nzima ukusondela kuwo kusekutsha. Ewe bantakwethu, injongo yokuvuka ekuseni kwala makhosikazi yayilele kuloo ndawo, kuba kakade idabi lona le mfazwe yamakrele mhla ufelwe iphakathi kwentliziyo yomfelwa. Ewe bantakwethu, kwakunye nesithethe sothando esincamathele kulowo ubulewe kukufa. Ewe bantakwethu, ezi mfazwe zombini zihlala entliziyweni yomfelwa. Ewe kunjalo, ukufa kusithi kona ndimgqibile, kakade kugqibelisa mna. Ewe bantakwethu, nothando nalo kwelalucala lisithi akunakuba njalo, kuba namandla othando angunaphakade. Le mfazwe ke ihlala entliziyweni yalowo ufelweyo. Ewe bantakwethu, idala ke amanxeba angenakufane aphole msinyane. Ukubethabethana kwazo zindala zombini, ukufa usithi ndigqibile. Ewe bantakwethu, uthando lusithi ndimdala nam andinakuyekelela. Kuyiloo nto uMaria bevuke ekuseni ngalo mhla besiya ekungcwabeni besithi ngamandla othando, ewe simbonile uba kuphelile ngaye, kodwa amandla othando awavumanga. Ewe bantakwethu, uba mawancame msinyane, asuke athi masiwuxhole lo mzimba ukuze ungakhawulezi ukunuka nokubola. Ewe bantakwethu, ekugqibeleni kona wawuza kubola kakade umzimba usukunuke, kodwa lo gama ubani esanda kufelwa inxeba lakhe. Ewe bantakwethu, alikabi namandla okuncama, kodwa ke ewe Maria wavuka ekuseni ehamba nala makhosikazi esithi make kuyiwe engcwabeni siyokhangela okokuba ingaba inene uhambile nalowo ebesimthanda. Kodwa ekuqaleni kwendlela kukhona ingoma abayivumayo enhlizweni. Le ngoma isithi ngubani ke oza kusinceda ukuze sisuse ilitye emlonyeni wengcwaba, kuba xa ebengcwatywa uYesu ebekho la makhosikazi aliboni ilitye eliphakathi kwawo kwakunye nomzimba kaYesu. Xa ejonge kwawawo amandla ayazi okokuba asinako thina ukuliphakamisa eli litye, kodwa lo
xa kunjalo ahamba la makugazi. Kambe mphulaphuli amandla okholo wona asoloko engaphezulu kunamandla enyaniso engxaki zakho. Kakade ukholo lunqumla mhlangamini izinto zingengathi azinakwenzeka, zisuke izinto zenzeka. Namakhosikazi esabelana ngentlungu enye ebantakwethu yokufelwa ngulowo ebenzeka kuwo ubuhlobo obuhlanganiswe yintlungu ebantakwethu buqaqamba mhla kunzima kakade. Namakhosikazi wonke ebheke engcwabeni, eyona nto iwahlanganisayo likhonkco, nakhonkco enentlungu, abelana ngentlungu ingqondo, intliziyo yawo abelana ngeenyembezi esithi inene ufile lowo ebelilutho kuthi. Yaye uba kunjalo balike oza kusinceda kule meko esikuyo, apho sibona umabelana ngentlungu. Mphulaphuli, ewe ngoba ubusuku banamhlanje nangumbuzo okokuba wena unaso isihlobo. Nangumbuzo, ingaba isihlobo esi osizuze mhlangamini kuhlekwa? Uba kunjalo mhla kulilwa eso sihlobo sisengamnayo into yokwenza, ngoba wasizuza kakade kuhlekwa. Mhla ngenyembezi ungahluphele umsebenzi waso, nawe usibone njengehlobo esingenamsebenzi, kanti kakade sisihlobo osizuza mhlangamini kuhlekwa. Bantakwethu kunjalo, iba naso esokuhleka, kodwa iba naso esenyembezi, ngoba ubomi obu ayibobomi bokuhleka, kodwa buba khona ixesha lenyembezi. Izihlobo bantakwethu ezizuzwe mhlangamini kuhleka, ezo zihlobo bantakwethu ziyaphelelwa ngumsebenzi mhla kulilwa, zingazi okokuba zimele ukubamba phina. Kanti izihlobo zentlungu nezenyembezi bantakwethu zisuka zona ziqasele ukubethelela ubuhlobo bazo, ngoba intlungu ziyayazi zona kuqala. Kuyiloo nto ngeba ndithi kuwe mphulaphuli, lumkela ukuthi unentlungu ube nesihlobo ezingazani nantlungu. Lumka, ngoba mhlangamini kuvela intlungu kakudideka okokuba masukubambe endaweni na. Kanti ke izihlobo zentlungu uthi ungekayichazi intlungu yakho ukhawuleze kulile zona, ngoba ziqhelene nentlungu. Mphulaphuli weLizwi FM, ngoba ubusuku banamhlanje nazi izihlobo ezihambayo zibheke engcwabeni zibasabelana ngentlungu. Mphulaphuli, isihlobo sentlungu asinamandla akuhlekisa ngengxaki yakho, ngoba naso ngokwaso siyayazi intlungu. Uninzi lwabantu abakulula kubo ukuhlekisa ngengxaki nentlungu zabantu benziwa kuba ubunzulu bentlungu abazange bahlangane kunye nabo. Okokuba unesihlobo, qiniseka okokuba esi sihlobo siyazana nentlungu, ngoba isihlobo esingazani nentlungu singakushiya ecaleni kwendlela. Yimbongi yamabandla ngamabandla, bantakwethu, esona sihlobo nguYesu wokunceda xa uwayo. Bantakwethu kunjalo, kaloku esona sihlobo esinokuthenjwa ngawo amaxesha nguYesu. Kodwa nangu umbuzo esiwuzisa kuwe ngoba ubusuku banamhlanje, ewethu usenokukhala, ukhala ngezihlobo, kanti isihlobo bantakwethu usuke wena wasibopha kwindawo ebekungafanelekanga usibopha kuzo. Zikhona izihlobo ngamaxesha onke othi noba uchaze ingxaki ethile kuzo, kodwa uyikhe phezulu, ngoba azazani nentlungu. Zikhona ezenyembezi, kanti zikhona ezokuhleka. Mhlangamini kuhlekwayo ubalisa
Mhlangamini kuhle kulilwa inyembezi, uyazivimba lolwazi ngoba eyona nto siyaziyo kukuhleka. Kodwa inyembezi asinamava noba zakhe zalila, kodwa asinabunzulu bentlungu ebetheleleke ezintsweni. Kuyiloo nto ke Mphulaphuli, xa uza kuhamba indlela ende yobomi, qiniseka okokuba izihlobo ohamba nazo ziyazalana nemeko yokuphila kwakho. Akungencedi uba ungumntu onentlungu, uhlangene nesihlobo ezizihlobo ozithathe mhla kuhlekwa, ngoba mhla intlungu yaqandusela ezo zihlobo asukuyazi okokuba mazukuthuthuzele kanjani. Kanti izihlobo zona ezazana nentlungu ziyayazi okokuba zimele ukuphatha ndawuni, ngoba ziqhelene zona ngokwazo nentlungu. Mphulaphuli, mlumkele umntu ongazani nantlungu usazana nentlungu. Mlumkele umntu ukuzixhumanisa naye ongenamava abethwa yintlungu, ngoba Mhlangamini uhlangene nentlungu inene, uyazobela iqhithala lokungazi okokuba makathini na. uMaria, ewe bantakwethu, nala makhosikazi basuka kancikane belawulwa yintlungu, besabelana ngentlungu. Iinyembezi zomnye zithe chapha komnye, neenyembezi zomnye zithe chapha komnye, behamba bonke bekhokhelisa ukholo besithi nokokuba ilitye lingakanani na. Wazidala Mphulaphuli, nanku umbuzo esukunika wona namhlanje. Yenza indlela msinyane, ukhangele isihlobo zakho, ngoba indlela esuka kule ndawo kuyo ebheke emnqamlezweni iyadinga okokuba ukhangele abantu onokubathemba ecaleni kwendlela, ukhangele abantu abanegxalaba elibanzi lokulilela. Ewe bantakwethu, kuba abantu banamhlanje bayakulilela, bakunika igxalaba lokulilela, kodwa kwelaa cala besithi ndanditshilo. Mphulaphuli, lungisa izihlobo onokuvuka ngazo entseni ukuze uhambe nazo. Ungazi uba uyaphina, kodwa unethemba lokokuba abo bantu ndihamba na. Enkosi baba. Imvuselelo kwilizwe FM sentando yakho.
uye kumphulaphula phambi koba uye kumphulaphula Jabu. Yes sir. Phambi koba uye kumphulaphula uJobi Chawe uke walwa nezihlobo zakhe. Yes. Esilwa nezihlobo zakhe uJobi. Ade waxabana nazo wathi kuzo nina nezihlobo ezizindumisa. Ngoba ingxaki kaJobi wachomana nezihlobo chawe ezingazaniyo lenhlungu ngexesha lenhlungu. Yes. Xa unesihlobo izihlobo zakhe wazithatha ngexesha lobumnandi. Wathi wakuhlelwa inhlungu wacinga uba usenokuqhuba nezihlobo zakhe awayenakho ngexesha kwakumnandi. Kanti izihlobo zobumnandi ziyohluka Chawe kwizihlobo zenhlungu. Ngoko ke baninzi abantu esibazondayo nesilwe nabo sisithi benziwa kuba abazozihlobo, yaye xa kumnyama bayazimela. Bamele ukuzimela ngoba ayizozihlobo zobumnyama, zizihlobo esadibana nazo kumhlophe. Xa kumnyama asinamava okokuba mazithinina, asinakulwa nabo ngoba zizihlobo kakade zokukhanya nakutshona ilanga esidimela. Kuyiloo nto mphulaphuli kumele uba ube nazo izihlobo zobumnyama ngoba lizawusibakala ilanga, lizawutshona ilanga. Ezuhamba nazo zobumnyama zizawuphelelwa ngamava nakutshona ilanga. Mandukuyeke Chawe. Imizuzu ke ngama-53 ke ibethile ke intsimbi yesixhenxe siphaa kula ncwadi kaMarko ke 16 kula mqolo wesine ke singaliqenqelwa ngubani na ilitye. Silapho ke mphulaphula welizwi FM 0769134521 0769134521 ungasibamba ke khona emnxebeni ke mphulaphula welizwi FM ukuze ke ungene kulo ilizwi. Kanti ke 041110 0514 041110 0514 0769134521 sinombolo zethu ke ezomphulaphula welizwi FM ongasibamba kuzo uze ke emnxebeni ungqene kule ke ilizwi elibekulweyo ke ngabo abefundisi ke sikwimvuselelo ke yelizwi FM. Vuselelo kwilizwi FM siyintando yakho. Ilizwi FM siyintando yakho.
Ilizwi FM molweni ekhaya. Molweni mfundisi Dantela kunjani ekhaya? Kuhle bawo Khondo ninjani ekhaya? Siyabula nakona mfundisi Dantela. Ewe bawo. Mandibulise kuba ufali. Bulise kuba usikhuphela. Yes dad. Ya ngibathini qala ke mfundisi. Okay. Lapha Rivers Day. Uthuba ufalile. Inceko zami uvukile engcwabeni. Ewe bawo. Ya ngisithi nepaskeni ke mfundisi. Yes dad. Ya sinamandla amatsha. Zonke izinto lesidibene nazo akubethele unyana womuntu sahlazeke emandleni. Yes. Ya ndisithi ngalomasi mfundisi wazila amazwi. Ewe bawo. Ya ndomelela kakhulu ekhaya. Sahlazeka kakhulu emandleni. Wahlaziyeka bawo. Sahlazeka ba asinto engamandla kuhlazeke emandleni. Noba imeko zibangela sibe kwimeko kodwa kwasifumana amandla. Nyana womuntu awubethele emnqamlezweni. Sathi sifumana ubomi obutsha sakuvukelwa bawo. Obutsha bamfundisi Bhayibhela. Lesithi lamdese nje nami ndivele. Ewe bawo. Sithi abantu simamele ngomonde. Yes dad. Ya simamele ngomonde mfundisi wami hayi. Mandikade labanye mfundisi ndiyabulela kakhulu. Nkosi kakhulu ke bawo siyabulela kakhulu. Phulaphula Ilizwi FM 0769134521 0769134521 sikumvuselelo yelizwi FM sikumvuselelo yelizwi FM 0769134521 sipha kula ncwadi kaMarko ke lishumi elinesithandathu singaliqenqelo ngubani na ilitye. Ilizwi FM siyintando yakho. Ilizwi FM molweni ekhaya. Molweni njalo kunjani? Kuhle tata Khondo ninjani ekhaya? Sithetha noSanzi benyata kwemdantsane. Ewe bawo. Ndibuze kuba umfundisi ufaleni uba umfundisi usikhuphi kwelacala. Yes dad. Umbuzo umile. Xa umomo bephuma benethemba uzovuka unyana umntu kodwa bebona umbuzo ba ilitshe. Bazalicengelwa ngubani? Yes. Ngokuba utshawe into efanele siyijonge siyithandaze ukuthi xa ucengwe ilitshe sithi ngelithi kanti ucengwe ilitshe kulo Mzantsi Afrika enzeni kwevoti sihambe ngafrika omtsha. Abantwana babantu kulithi ngibatshabalala kuwela le mifula ezimfula. Ingathi nenkokheli ngathi kalicengwe ilitshe ucinge inkokheli ezintsha wawutshawe Khangelwe ezintsha bawo kulonyaka. ezintsha bawo ezawutshila izinto. Mbawo. Imisebenzi iyaphela, ikhampani ziyaphela ngoba esikhongune lokushedingi yamoshaka into zabantu ayaphela imisebenzi. Yes bawo. Kanti sicela ukuthi lonyaka evoti sicase liqengwe lithe bawo. Ewe. Siqengwe into ezintsha eMzantsi Afrika. Siqengeke le lokushedingi Yes lo bawo. Mzantsi Afrika umhlaba. Enkosi bawo. Siyabulela kakhulu ke tata. Awu uthi bawo ke xa kuqengqwa ilitye, kuqengqwe nelitye lenkokheli ezintsha. Sike sithi kwinkokheli ezintsha ezizawujonga abantu abamnyama. Zikhumbulo ba kukho abantu abamnyama ababelwele lenkululeko. Xa kuqengqwa ilitye zicinga abantu abamnyama.
0769134521 0769134521 phulaphula ilizwi FM ke sikuwe ngoku ukuze ke ungqine kulo ilizwi lenkosi silapha kuncwadi kaMarko uvuko lukaYesu. Ilizwi FM molweni ekhaya. Mandibulise bawutshawa, mandibulise umfundisi wami. Molo bawo. Bawethu ukuqala nje ngoba ndinincome ningabefundisi. Mbawo. Ngoku ithuba lesekhona lokunincoma, ndinganincomise ningasekho. Webawo. Bona bawethu sokuzinsukwana nje ndikumamela kodwa ke sendikuthathe nakufaka kula category abawuqaleni noba ukukhuphela noba ongasekhoyo kuba uJoel ufafa bawo noko bawethu niyaphilisa bawethu ngiyanithetha izizwe lenkosi kunjalo nje idimoni liyakwazi ubani lihlokoloze emntwini noba selisihleka na yes andinqobe kwawa ndinibulele futhi ngaloko sibonge uThixo ngalo manikhawuleze nje ngumzalwane uBlango lo ndinaphethe ngoba manikhawuleze nje isondele elizwini yes bawo elivuliweyo ilizwi elovuko abamama uthi umbhali ke abamama bahamba bebathathu yes dad babekhona abamama bawethu xa ingcwaba likaYesu xa uYesu engcwatsha kunjalo nje babelibonile ilithe elibekiweyo engcwabeni kodwa abamama azange baphele mandla ekuyeni baqhubeleka kodwa apha endleleni bawethu kuba kaloku kwelinye ixesha kube khona amadabi tata asithandabuzisayo banento ababuzana yona apha endleleni ba ubani na ozakuqengela elalithe kodwa ngenxa yokholo bawethu babaqhubeka bamama azange baphele mandla bandikhumbuza tata xa bebuzana lemibuzo bandikhumbuza umbuzo owabuzwa nguIsake ebuza kuyise uAbraham ethi naku umlilo kunjalo nje neenkuni nazi ndiyazibona kodwa ke ngoku iphimvu eyekwensidini elinyukayo athi uAbraham xa kemphendula lo nyana wakhe athi idini elinyukayo uThixo wethu uzozibonela imvu yedini elinyukayo naba mama baqhubeleka beyaphambili kuba kaloku ukholo bawethu ukholo bawethu lunjalo bawethu babeqonda ukuthi abamama uThixo uzozibonela anina ozawuliqenqa elani ndakhumbula bawethu umbono wabona uJoseph kusiqhiti saPatmos bawethu uthi ndambona lo wayefuna ngasinqile kaThixo iphethe incwadi ibhaliwe njalo nje ngamaQuinas track uthi ndeva ilizwi libuza bafanina ona ukuyivula incwadi nokuyikhangela uthi azange kufumaneke namnye phansi emhlabeni phansi komhlaba naphezulu emazulwini akufumanekanga namnye obenako ukuyivula incwadi nokwanqika amatyina wayo uthi kodwa kavakala ilizwi lisithi unyana kaDavide ingqambo kaDavide indemelele isizwe sakayuda ikweyisile ukuyivula incwadi nokwanqika amatyina ayo asiqhenqe ngoku bawethu kuzo zonke ingxaki esithi sikhangelene nazo ngoba ngaba thina uthi nesidonga sibone ukuba zingxaki esinganokwazi ukuthumela ngale kuzo kodwa bawethu uThixo yedwa onako ukusiqhenqa ezo ngxaki zethu asidedise noba ngabe mhlambe ubone uba kunelitye elivalileyo phakathi kwakho nempumelelo yakho okanye kunelitye elivalileyo phakathi kwakho nephupha lakho kodwa elo litye nguThixo yedwa
mina sibenguThixo nguye yedwa onako ukulihlebisa endleleni yethu elonyithi njengoba wenza njalo kuba kaloku abamama tata babeziphethe kholo tata bethethe yonke into abebefuna bezawuyenza phana bebeqonda uba kodwa ingakinye yayililike uba ngubani ozabasusa elalike sinazo zonke izinto kodwa ngubani ke ngoku oza kulisusa elalike awethu mandibulele mandiyeshe bawethu Nkosi kakhulu bawo siyabulela kakhulu kubawo Mphulaphula Ilizwi FM 0769134521 0769134521 nombolo yethu ke leyo mnxeba ngasibamba khona ko sikumvuselelo ke sipha kula ncwadi ka Marko 16 siphethe ke uvuko lika Yesu ingathi ke inimba befundisi bam ayinamida ingathi inimba ayinamida kuba oMaria aba baphelele emnqamlezweni wade kwatshonilanga uYesu wangcwatywa namhlanje siva kuvuka bona bephethe iziqholo kuba lenti inimba ayinamida bayakhumbula oba ebethelo emveni kwentsuku ezintathu ndabuya ndiyichithe ndiphinde ndiyakhe itempile baphethe iziqholo ekseni bebheka engcwabeni lika Yesu abalindi balapha befundisi bam balindile kuba bengenawo amandla wokuvusa umuntu balindele nje obani ongavula ingcwaba bahleli apha ithi iBhayibhile kwakhunyikimo olukhulu boyike isithunywa esikhulu sathi sukani ngoba ufikile uGabriel onamandla olapha phakathi kumele avuke abheke kuyihlo Ilizwi FM molweni ekhaya Ilizwi FM molweni ekhaya simphunculile Ilizwi FM molweni ekhaya Ninjani tata? Kuhle tata Khondo ninjani? Ngiyaphila tata ngiyaphila igama ngumxolisi ngowaganda apha eBizana. Yes bawo. Tata hayi ngiyaqala ukungena kwesiteshi esikwandapho tata efaleni ku TikTok tata ndimlandela kakhulu kuchannel. Siyabulela bawo. Kahle wayiniphilisa kakhulu tata. Yes tata. Ndiyabulisa kakhulu kodwa izilizwa ndivanga kahle bendibhizi emnyama kwamna ndiyenda download i-app ndilalele ku-app lapha ndilalele khona sikumarko bawo i16 oMaria babheke engcwabeni babona umbuzo othi siza kuliqenqelwa ngubani na ilitye tata ndiyabulela kakhulu njobe ngilandele ndifundapha siyabulela kakhulu tata siyabulela kakhulu enkosi kakhulu tata siyabulela ke nawe ke ube ngoqala kuphumela wa download i-app yethu uxelele nabaninzi apha eBizana siyaphila ngiyabonga kakhulu enkosi kakhulu ke tata 0769134521 befundisi bami ingathi kuthiwa nibhaqwe ku TikTok Ilizwi FM molweni ekhaya Ngizibhaqela bawo manibulise kuwe umfundisi umfaleni yes sir umfundisi kuphela kule evangeli kokubhalwa kuMarko kasuko u16 kuyaphi yes sir nomqolo wesithathu bethetha bodwa besithi kubanina oya kusiqengela ilitye lisuke emlonyeni wengcwaba iphawula fundisi apha ixesha lobheka phambili kodwa ingcinga esemqoka into engaphambili bawo fundisi ngoba abamama banalombuzo babuzana ngawo kodwa akukho mpendulo kulombuzo
babuzana ngawo. Ngoba ngamanye amaxesha kuba njalo bawuthawe, kuba njalo ngamanye amaxesha. Kuba njalo imibuzo ibakho kungabikho mpendulo. Ilento efanele uba niyayiphendula ningakwazi uyiphendula ngoba nixakene nento, akukho sisombululo salento nijongene nayo. Kodwa naxa nje Mfundisi ubhacela kunjalo abamama ababuyi mva kodwa babheka phambili. Ewe bawo. Naxa nje kunjalo abamama abami elihambeni kodwa bayahamba babheka phambili. Naxa nje kunjalo Mfundisi, abamama abajiki kodwa abamama babuzana bebheka phambili besiya kule ndawo ababheka kuyo. Ngamanye amaxesha Mfundisi into yentandabuzo iyenzakalisa. Into yentandabuzo idala uba athi obheka phambili afune ukubuya umva ngoba imibuzo engenampendulo idala loo nto kakade. Kodwa Mfundisi ngivumele ndithi into encede abamama kuhamba kunjalo nje bangajiki eluhambeni. Baxa bafika ilitye ebelisemlonyeni wengcwaba ebexhalatyiswe lilo, bafika lisusiwe Mfundisi, ngoba le nto esixakayo Mfundisi ayimxaki uThixo. Le nto esixakayo ayimxaki uThixo ngoba uThixo kakade ezisixakayo thina unaso isisombululo sazo. Ngoba le nto ibidala oba baxakwe bangayazi noba iza kwenzeka njani le nto. Kodwa xa bafika le nto yenzekile. Uthi ke Mfundisi ingxaki apha ilitye ebelithe zinzi emlonyeni wengcwaba kodwa lasuswa umnikazi nomsusi kwamatye. Mhlawumbi Mfundisi le nto iyenzakalisa ngoba ilitye lakuhlala empilweni yomntu, lakuhlala ebomini bomntu, lakuhlala kwintlalo yomntu, iyaphela ithemba amaxesha amaninzi. Yile nto uYesu xa efika eBhethani mongameli waxa esiza wathawulelwa ngumntu xa eyovusa uLazaro engcwabeni, wathawulelwa nguMartha. Kwasuba ukulapha ande njengafanga umfawethu. Wathi umbuzo ewubeke phina yathi impendulo yokuphelelwa lithemba. Ngoba ngamanye amaxesha kongameli ithemba liyahlutheka. Uyiva le nto xa umntu ephendula aba lo mntu akasenathemba lona. Yathi ithemba laphela empendulweni. Nkosi selentsukune ebhubhile uselenuka. Kodwa xa efika uYesu phezu kwengcwaba into yokuqala abayithethayo wathi lisuseni litye. Mfundisi laxa lisuswa ilitye unyamadinga wakhangela phezulu. Nkosi ucela undiva ndive bangasihlandlo. Mfundisi lithi xa lisuswa ilitye athi umntu noba ubefile kodwa avukwe ngoba sempilweni. Ngoba uthetha elisusa ilitye wathi uYesu ngokwakhe Lazaro phuma engcwabeni. Waxa ephakama wavalela ilizwi mkhululani izithandelo umyeke ahambe. Mfundisi bandiyeke ndisithi amatye angasuswayo ngabantu abangakwazi uwasusa. Ukhona
ngumsusi wamatye yayaqa awasusa amatye akaphinde abekelitye emntwini ngoba siphila kwilizwe mfundisi apho abantu abanintsi zizithulelo sabanye abantu ngenxa yoba babasusela amatye le nto ababecinga uba iluncedo isuke ngoku abo bantu baphatheke kubi abanye abantu uyingozi umntu fundisa ubhaqela akunceda namhlanje abanoncedo kuwe kodwa ngomsa le nto bekuncede ngayo akunukuneze akuphathe kakubi ngaloo nto le nto ndithi kumvumela ususwa ilitye nguthixo kulosuswa ilitye ngumntu mandibulele mongameli Nkosi kakhulu ke baba siyabulela kakhulu Fundisa usikhuphela ukho bawo Ndikho chawo bawo sikule ncwadi kaMarko njengoko umkwayi esivulele yimini enkulu ke lena imini yokuvuka kwenkosi engcwabeni kodwa apho sime khona ngale mini yanamhlanje kukutolika abantu abaseluhambeni olubheke engcwabeni yes uthi ke umkwayi bayakhethwa abantu bokuhamba ngemini enzima ngelithi ke akuhuqwa nabanina ngemini kaxakeka kodwa abantu bayahluzwa kukhethwa abathile phakathi kwabathile ubona kokuba le imeko ifanele bona ndicinga uba noYesu wenje njalo mfundisi wami ngamaxesha athile wayekhetha abafundi abathile ahambe nabo enyuka intaba ngoba zikhona imeko ezifuna abathile phakathi kwabathile mfundisi wami andazi okokuba lamakhosikazi inoba ayethetha ntoni na kuMaria unina kaYesu kwezi ntsuku zidlulileyo yes ba ukuzama ukumomeleza andiyazi namfundisi kangangokuba andinqweneli mna ukuba ngalamakhosikazi kwezantsuku ngakumbi emveni kokubethelelwa nokungcwatywa kukaYesu andazi okokuba inoba obabusuku babuchitha bethetha ntoni na kuMaria ngoba imeko ezinje mfundisi wami zidala ukuxhobosheka kolwimi nokulimala kwengqondo nobudenge nokungakwazi ukuzikisisa ukucinga kodwa mfundisi ndibulela nje ukuva okokuba ayekho ecaleni kwakhe lamanina emphahlile bulela ukuva mfundisi okokuba uMaria kweli xesha lobunzima wayengeyedwa kodwa wayekunye nabantu wayengaziva eyedwa kuba lamakhosikazi ayekho ecaleni kwakhe kwaye isenzo sabo seso sezihlobo zokwenene ngemini yenzima ngoba mphulaphuli izihlobo zenene zicaca ngemini kaxakeka izihlobo zenene ababozibonakala mhla iluyolo iluvuyo kodwa zibonakala ngemini yenzima abaxhasi bokwenene babonakala ngemini kaxakeka
intlungu kaMaria apha kuyabonakala okokuba yintlungu yabo. Imbilini yakhe bayithabathele kubo, babambisene naye kweli xesha lobumnyama nobunzima ngokuthi babekho kunye naye. Apho akhoyo kulapho bakhoyo nabo, bangumtya nethunga ngale mini. Ndiqinisekile kokuba uMaria naye wayetsala amandla kula makhosikazi, athi awubona okokuba la makhosikazi alapha ecaleni kwam athi ngexesha lokutyhafa omelele, ngoba babeyintonga esekhosi kuye ngeli xesha, babengumsimelelo nentuthuzelo kuye ngale mini phakathi kobunzima azifumana ekubo. uMaria nala makhosikazi baza apha engcwabeni bexakanisekile kuba emnqamlezweni iye yanga abenzi bobubi bayaphumelela, nabo bebecinga okokuba baphumelele, bakhwanqiswa ngale ntsasa yanamhlanje xa kucaca okokuba icebo labo liphanzile. Sele bathe bahamba imigudu yokokuba ingcwaba linqatyiswe, lingoneli nje unqatyiswa, lintyinwe kude kubekho nabalindi. Ewe, bebezibona bephumelele, bevuma amagwijo oloyiso, bezingomba isifuba, bezibona njengamaqhawe, kanti oko kukukhwaza bengekaphumi ehlathini. uMaria ke nala makhosikazi xa besiya engcwabeni banombuzo wokokuba ngubani na oya kusiqengqela ilitye, kodwa noxa benombuzo nje abajiki, ababuyi mva. Imibuzo yona ikho kodwa babuza besiya phambili. Kunjalo kaloku mphulaphuli xa unabaxhasi, zithi zikho imeko ezidodobalisayo kodwa ngenxa yabaxhasi bokwenene uzive usemandleni. Okokuba ebeyedwa uMaria ebengenakuwafumana amandla okubheka engcwabeni, kodwa amandla okubheka engcwabeni uwacuntsula kula makhosikazi ngokuthi la makhosikazi abekho ecaleni lakhe. Ngamandla lawo omnye awafumana komnye, ngoba namhlanje bayimphumba yamanyama ebubini nakwintlungu kaMaria. Sizowuthetha loo nto mphulaphuli ngobu busuku ngelithi abantu bokuhamba ngemini yenzima bayakhethwa mphulaphuli, ukwenzela okokuba ungazithathela abantu abazawujika kwabona babe ngumthwalo kube, ube unomthwalo onqwenela okokuba mawuphathiswe uncediswe kuwo. uMaria ngaphandle kwamathandabuzo usabambeke kwimeko yangolwesihlanu, emehlweni akhe kusathetha iGolgotha, ukunaba kwamathunzi, kodwa la makhosikazi amphelekile. Kodwa noxa behamba bonke abakaqondi okokuba kanti namhlanje kukuthi chapha kwelanga. Amathunzi ebenabe izolo liphumile namhlanje, bekuyizolo ngoku belimathumbantaka, kodwa kuthe qwenge namhlanje. Ewe, akukho luvuko ngaphandle kokufa, kodwa le imini yeyemvuko ekufeni. Mve uPawulosi, uKristu evukile nje waba sisandulela sabo balele ukufa, athi luqhayiso endinalo olo. Ewe, uvuko luzisa ukumangala kwanovuyo ngaxeshanye, kuba kaloku uvuko kukubuya kwethemba, kukuthi qwenge kokusa, kukubuya kwamandla. Kunjalo kaloku xa uThixo ezibonakalisa kuwe usengcingongweni kungekho cebo lakuphumela, ayabuya amandla use uzibone uthabatha imitsi uyojika ngasosangweni ngaloo mini inkosi incothula uvikwe enyameni. Le mini yokuhamba kwala makhosikazi ebheke engcwabeni yimini yokubuya kwamandla le, emva kokuba ebethile xa inkosi ivukile. Kaloku mfazi ekuphelelweni
wethu ngamandla likho ixesha lokubuya kwamandla sizokuthi mphulaphuli unganikezeli ngemini yokuphela kwamandla kuba asaza kubuya likho lona ixesha lokohlulwa lokuthezwa amandla nokungcatshwa kodwa naku uSamson siva okokuba zahluma inwele zentloko yakhe namhlanje kumakholwa yimini yokuhluma kwenwele ingalo ezibuthathaka namadolo agevezelayo aphuthuma amandla yimini yokuyondelelana kwezinto njengamhla kubuzwa umbuzo nyana womntu angaphilana lamathambo ndathi inkosi Yehova kwazi wena profeta kulamathambo uthi kuwa mathambo ndini hlanganani ndakuprofeta kwarhashaza ithambo lisondela kwithambo lalo kwangena umoya aphila amangenyawo kungoko mphulaphuli sizokuthi kuwe namhlanje bajonge abantu ohamba nabo okokuba banagalelo lini kuwe ngakumbi ngemini kaxakeka ungahambi noxakekile ngemini uxakekile abangazuba luncedo kuwe kodwa kuyafuneka okokuba uthabatha abantu abaza kunika amandla ngemini yokuphelela kwakho amandla ukuze ukwazi ukuthi ungandivuyeleli lutshaba lwam kuba ndiwile nje ndiyakubuya ndivuke ndihlele bumnyameni nje uYehova uya kuba kukukhanya kum sizothetha loo nto ngale mini yanamhlanje mphulaphuli izihlobo zokwenene zibonakala ngemini yenzima ndiqinisekile ukuba uMaria namhlanje akayikholelwa into ayenzelwa ngalamakhosikazi inoba unemibuzo emana esithi yintoni na endakhanza nenzela yona bafazi ndini bendingubani okokuba nindisingathe ngolu hlobo aba bafazi nguSikho kuMaria ngemini kuphela macebo bangunimba mayibenye bafazi emphulaphuli bayakhethwa abantu bokuhamba ngemini yenzima bangumsuli wenyembezi kuMaria kuye njengomfelwa aba bafazi baligqange lomlilo kwintsunguzi yobumnyama azifumana ekuyo lamakhosikazi aluchongo kuMaria kule ndlela yentandabuzo bangumvusi kuye ngemini yokuba buthathaka inene balithemba lakhe ngemini yokutyhafa omphulaphuli umthandazo nomnqweno wethu ngokokuba uThixo makakunike abantu bokuhamba ngakumbi ngemini kaxakeka ngemini izinto zingakuhambeli kakuhle ngemini ubhekabhekayo kungekho bani uThixo makakunike abantu bokuhamba abaza kuthabathela kubo intlungu yakho kubuhlungu ukuhamba indlela yentlungu uxhakwe ngabantu abahlekayo nabavuyayo okokuba izinto azikuhambeli kakuhle emphulaphuli baninzi abanesingqala namhlanje baninzi abangqurhulekayo abathi izinto zam ziphuma nabo basecaleni kwam ebendibathembile okokuba ngabathandazeli nabaxhasi bam endleleni kanti akunjalo abalapha ecaleni kwakho kanti balapha nje ukuzawucholachola ubunzulu bentlungu yakho ze babe nento yokuthetha sizokuthi namhlanje hluza abantu ukuhamba yobubi ndiqinisekile uMaria akayikholelwa into ayenzelwa ngalamakhosikazi ngelithuba ngemane ndisithi aba ndibaphiwe nguThixo inene uMaria inoba unexesha lokugwantya inyembezi ajonge phezulu athi kanti uThixo unjani okokuba ndawufelwa ngumntwana asuka abandinike abantu bokundixhasa ngolu hlobo umphulaphuli bayakhethwa abantu bokuhamba ngakumbi ngemini yenzima masahambe tshawe bawo bakhethwa abantu
engxakeko. Chawe andazi chawe kodwa ilusizi lento mfundini ithethwa nguSkhuphi. Yes dad. Uyazi chawe sigawula nje sifake epokothweni. Yes. Sifake nenyoka mfundini. Njalo. Sifake njengohamba nje chawe nesihlobo sakho. Kanti sikuthandazela ububi kuba mhla usisha sinyuka ngawe. Sinyuka ngawe sona kuba lento ithetha kumphulaphuli ngokumphulaphuli chawe kusemandi. Ngokumphulaphuli kusemandi izinto zihambela kakuhle. Bayakhethwa abantu bokuhamba. Khetha abantu, ikhangelela abantu bokuhamba. Iqela labantu abadanileyo bedaniswa ngabantu abebezizihlobo zabo lininzi ngoku. Yaye akazokudanisa ngoku izinto zisakuhambela kakuhle. Uzakudanisa mhlangamini izulu sibakala. Uthe unyana Madinga xa efika kokwabo kwathiwa ngawanina lamanxeba. Wathi lamanxeba adalwe ngabantu endandicinga uba bazizihlobo zam bandenza lento. Mphulaphuli bakhethwa abantu bokuhamba. Hamba nabo abo hamba nabo ngoku. Kodwa ndiyakuxelela abantu ohamba nabo kuhlekwa badla ngokuyisakala xa kulilwa. Abantu abazizihlobo zakho mhla kuhlekwa bayoyisakala mhla kulilwa. Kuyiloo nto sithi kuwe uzawubadinga abantu bokuhamba mphulaphuli. Okwangoku uzakubadinga sukuthi ngenxa yoba usahlekwa wonwabe kakhulu ngengathi alizokufika ixesha lenyembezi. Balungile abawunabo asithi uba batshintshe sukubatshintsha kodwa uma ngabokuhleka ke yiba nabo yiba isipewili mphulaphuli aphulinde khona uba mhlala gqabhuka emvini lokuhleka uzawufaka ivilo yazi uba lona liza kumelana nohambo ngoba abantu abaninzi sitshilo badanile ecaleni kwendlela. Xa umbuza uba yintoni ekudanise kangaka athi ndiphoxwe ngumntu ebendimthanda nebendicinga uba sisihlobo, kanti ngalo lonke elo xesha esi sihlobo asimphoxanga kodwa ibisisihlobo sokuhleka. Ufuna ukuziguqula yena asenze isihlobo senyembezi. Mphulaphuli zikhona izihlobo ezidalwe nguThixo uba esi sisihlobo sokuhleka. Mhlawumbi kulilwayo asizukwazi ukuhamba indlela. Khetha izihlobo eza kwenyuka indlela. Khetha izihlobo ukuze izihlobo zokunyuka kwendlela azizukufana nezihlobo zokuhla kwendlela. Masambe chawo. 0769134521 0769134521 ngasibamba ke kulo ndombolo ke mphulaphula Lizwi FM. Sikule ncwadi kaMarko ke lishumi elinesithandathu ke uMaria wabheka encwabeni noMaria wasemagadala noMaria unina kaYakobi noSalome. Khangela izihlobo onohamba nazo indlela. Ivuselelo kwizwi FM siyintando yakho. Mama
Sikuwe ke ngomphulaphula welizwe FM 0769134521 sikuwe ke ngokunqinila izwi pha kuMarko 16 sipha kuMarko 16 ke sisithi khangela ke izihlobo ohamba nazo khangela izihlobo ohamba nazo kuba izihlobo zobunzima ohambe nazo ebunzimeni singahle ke zihambe nawe ithuba elide kodwa batha befundisi ezi uthe wahleka nazo kungahleka xa kufika ixesha lobunzima ziphelele kuhlekeni ingathi zingahle kwenze ziphe zazihlobo uYesu ebezincede izolo ziphe zazihlobo namhlanje kutheni ngezo zoqala ukuzomkhangela encwabeni ziphi izihlobo zakhe bapha ababhathumeye bebanceda izolo baphi aba baneqhenqe bebanceda izolo ukuze namhlanje sizomkhangela encwabeni wasuka uMaria wahamba only nezihlobo zakhe Ilizwi FM molweni ekhaya. Molweni bawuta. Molo bawo. Ninjani? Kuhle tata Khondo ninjani ekhaya? Sikhona ndingamothanga isikhathi ngicela ukubulisa uba ufalile. Yes bawo. Noba usikhuphele ngale. Nawo bawuthawini nawo baphulaphuli belizwi FM apha enjikalanga. Kulizwe ngumahlebetha ngapha eBizana emagusheni emampundla. Emagusheni bawo. Baba ilizwi lanamhlanje esilivulele kuMarko impela ukujoyina phakathi kwalo bawo sizoliginqolwa ngubani nini izinto zithi uThixo njengoba sithi namhlanje uvukile ndifuna ukuba nomyalezo omncinci bawuthawe indithethe nento kancinci andifuni nibe mtente kuba nibe mfitshane baba konke umphulaphuli nami siqu sami kuzinto zonke njengoba uYesu evukile uzovuka nengcinga zethu esizingqwenelayo abanye bawuthawe ba plans zokuba bawokhe imizi kulonyaka abanye bawuthawe bane plans zokuthi bafumane umsebenzi abanye bawuthawe bafuna umsebenzi kuze kuphela unyaka kodwa uThixo ukhona ngifuna ukuthi kumphulaphuli kuko konke izihlobo nje ngabo konke ngabanye amaxesha siba nezihlobo yokuthi bahleka abantu babe bethetha abantu kodwa ngicela ukuthi ngizini ngingavumeli abantu abazothetha bangathetha ngalonto bayithethayo kodwa akumele namze ngizibonakalise bebeka eli yami bengiphindisa ngamazwi angabangaziwathanda kodwa kumele nami ngicela ukuzibamba izenze nesikenge bawuthawe ngiyabulela kakhulu Nkosi kakhulu bawo bawuthawe uxolo nje kancane yokufanise nomnye umzalwane ngapha ebesikhona ePasikeni uthetha nje ngawe ndithi hayi budikwazi ukuthi haya kunguye ngike phela nize download i-app nabo abanye basebizana lo baba ongenileyo fanele bekhona apha kuthi hayibo kuwe lokwethu uzusibulisele lapho bawumfundisi Nkosi kakhulu bawukwetshube Nkosi kakhulu siyabulela umnyama lo wababa umnyama uthetha njengathi kubani lo dida akufana kwabantu Nkosi yamthambile ba kufana nabantu Nkosi kutata Nkosi siyabonisa sidala Nkosi bawo Uthi lo bawo umnyama njengamba uScoop uthi umnyama tseleketi umnyama tseleketi qoba kudzinyana ba Ilizwe FM molweni ekhaya Phunqukile Ilizwe FM molweni ekhaya Mama tata wami kunjani Kuhle mama Khondo ninjani ekhaya Siyaphila nathi ndifuna unginilizwe tata wami Yes mama wetatana Ngena mama okwenzekayo nami ndakhe ndaphansi kwezihlobo yes endangisithi xa kwakumandi kushekwa kumandi zibonakala ihlobo zininzi zivela zininzi zixhaphakile yes kodwa kwathi kwawunquma kwakubi kum zanqaba ihlobo sanqaba ihlobo kwanzima
kodwa zathi zandibona xa ngingathi ngiyaphinda ndiyaphakama ndababona abantu abasondelayo kum. Ewe. Ndakhetha ukuhlala naba bebekade behleli nam mhla zibalekile ezibeni kade ngihleka nazo. Siyabulela kakhulu ke mama. Nkosi kakhulu ke mama. Apha eNyarha siyabulela kakhulu ke mama eNyarha. Ingathi xa kusibakala izihlobo siyakhawuleza ukudeda. Imizuzu ke ngama-42 bethile ke insimbi yesibhozo selesiselele nje imizuzu ke elishumi elinesibhozo kubethe ke insimbi yesithoba ke kungahle ke phanga insimbi yesithoba sohlukane ke imvuselelo ke le siqhutyelwa nguye ke umfundisi umzuki sifaleni hamba kokunye naye inhlabi yekhaya umfundisi uZamani Sikhuphela. Elizwe FM. Hello tata unjani? Kuhle mema Khondo ninjani ekhaya? Siyaphila tata ngulinde eBedford. Yes ma'am. Ndithiwa lilizwi lakho tata wami. Lamazwi ndiyawazi tata. Ewe mama. Elilizwi uthi kukho ihlobo usicela ngendidi zehlobo. Ezimbili uthi zikhona izihlobo ezibonakala xa kumnandi. Ezihlobo ezindidi zehlobo ezinye zihlobo xa kusenyuka. Ezinye zihlobo xa kusehla. Tata ngizibonile izihlobo bengisebumnyameni izo. Ewe mama. Ngimcelwe ngumalume wami. Ebengumkhonze sazana noThixo. Kodwa ke ndazibona ihlobo ndisebumnyameni. Zabonakala tata. Kwezi hlobo ngithetha ndisebumnyameni ndisesizikizikini solwandle. Yes mama. Abonakala into yoba izihlobo ezindithandayo ndazibona. Liyinene tata le ndiyithethayo. Amnandi amazwi akho oYesu Kristu Nkosi yethu amen. Nkosi kakhulu ke mama. Ziyakhethwa izihlobo. Khangela izihlobo hamba nazo ziyakhethwa izihlobo. Elizwe FM molweni ekhaya. Molo tata. Molweni. Ngolvuyo kiswa eMasel. Yes mama. Namhlanje uthetha ngezihlobo. Ewe mama. Ndivakalelwa tata. Ndinqonelela ifamily yami yonke yakakiswa tata. Ivane xa ifikelwe ngumoya ombi kaSathana xa kunamhlanje. Ifamily yami ayivani tata. Ndinqonelela ngale mina namhlanje uThixo abe ngakwicala labo. Ivane Thixo babengakade ingabantu abavanayo kodwa namhlanje abavani Thixo ndicela wena Thixo wami inga namhlanje bavane besikade sidityaniswa ngabo tata kodwa namhlanje abavani ndicela umoya kaThixo ungenelele xa kunamhlanje ifamily yami ivane ingakumbi umakazi wami ndiyabacelela Thixo babe moya mnye besikade singabatshana thina sidityaniswa ngabo kodwa namhlanje bazintsalu ndicela wena Thixo
sivane nabo xa kunamhlanje bavane ngoba kaloku bazalwe ngabantu abanye ngiyeke usathana Thixo ngiyeke usathana Thixo acimba indawo uyithathile kodwa akayithathanga ngoba sayazi sithe ngoba kugqibesa wena Thixo wami namhlanje magqibesa wena Thixo wami kwifamily yami amen tata Nkosi kakhulu mama siyabulela Zero 769134521 sikuwe ke mphulaphuli ke welizwe FM sikuwe Elizwe FM olene ekhaya Nkosi bawo man ndiyabulela Nkosi yami Yes dad Nkosi yami ndiyabulela man ngizililizwe Yes baba ndiyabulela ngalamazwi makhulu niwabekileyo ndicela wena Thixo nisibeke nithandazweni akabe sibeka umkhulu wethu yes nesenzile somelela nangoku ihleli ndibulela kakhulu ndizililizwe tata yes baba ndicela wena Nkosi yami isiphamandla ukuba uThixo ungakuthi kubani na ungasichasayo ndibulela amazwi akho tata ayandiphilisa Nkosi kakhulu bawo ube nayo nesenzi yami tata nangoku Nkosi tata kakhulu ndiyabulela imithandazo yenu yasiphilisa tata kakhulu siyabulela siyabulela kakhulu ke tata 076 9134521 076 phulaphula elizwe FM sikuwe ke siphakula ncwadi ke kaMarko 10:6 zikhethe ke izihlobo onohamba nazo indlela khetha izihlobo onohamba nazo indlela Nikho befundisi bami
Sikho chawo. Sisaphangele ba. Ewe, ngicimba senitshayisile. Uselelo nje ibizuzo esibhozo ke ngensimbi yesithoba sohlukane. Singasonga into zethu ukuze sohlukane pha ngensimbi yesithoba. Chawo. Ela namhlanje chawo. Ukuthi nje ukuphula susithola manje ya isithola isihloba sithola isihloba ya sudibana nje nomuntu kuba nisike ahleka idibana kwidawo bethenga kuyigrocery libe sekuthinta inamba uba isihlobo sakho asitsho uba ayinawuba sisihlobo sakho yes kodwa khumbula chawo usithole ungekho ngxaki ewe uba unokuthanda umuntu ongenangxaki chawo uyathandeka umuntu ongenangxaki ngoba umuntu ongenangxaki nobuso bakhe buyaxela uba akanangxaki yes ya kanangxaki lo kodwa ziyathandazela isihlobo yes ngoba uza kudinga nawe yes ubuya phawula chawe into edala uba uJohane bemke bonke abanye abafundi ashiyeke uJohane pha ikhona into enzulu kunoba engumfundi kaYesu emhlanganisaneni yes noMaria bemke bonke abanye abantu kodwa ikhona into enzulu ehlanganisa uMaria noYesu yiyo emdale ukuba uMaria ayoba phansi komnqamlezo noba imeko imbi kangakanani na laa nto inzulu ihlanganisa uMaria ileya inzulu ihlanganisa uJohane kodwa bonke abazizihlobo zikaYesu abanye yabazizihlobo mhla ejika izonke zimbalwa esenza inhlalo yes kwatyiwa fish and chips apho kwatyiwa loo nhlanzi nesonka kumandi bonke abo bantu chawe zizihlobo zobumandi yes zobumandi yes isihlobo chawe tshintshiselana naso ngenyembezi yes masilile lentanyeni kuwe ube manzi intamo zinyembezi zesihlobo nawe kube manzi intamo yaso yohlukane xa ihamba uhamba nobumanzi benyembezi otsutsi chawe kudala babethatha imeva basike isandla nomnye asike phezu kwesandla udityaniswa igazi kwawudityaniswa igazi libuyisele kweza ndawo lesilonda okay ngathi simane simphuncula bawuzotsho ewe chawe simphuncula umgwayi ndiyeva kodwa ke besisitsho mfundisi wami nje kumphulaphuli okokuba ubomi bona bunzima chawe akuhlali ilulonwabo yes and ke inyaniso into yokokuba siphila nabantu singabantu siphila phakathi kwabantu yes abantu abaninzi bakhala inyembezi ngenxa yokuyeliselwa ngabantu ababecinga bazizihlobo zabo yes abantu uyabona uYesu wayecinga ba angathatha ibullet ayithathele uJudas zange ayazi okokuba ingaba nguJudas odubulayo
uyabona ke abantu abaninzi Chawe bahlangane nalonto bawo ngoba ubomi kulilishwa Chawe okokuba ubukhulu becala bambalwa abantu abanqwenelela omnye impumelelo. Ewe. Ubukhulu becala abantu banqwenelela omnye ukungaphumeleli. Banqwenelela omnye okokuba adodobale ngamandla kunokuba aphumelele. Kunzima ukuvuyisana nomuntu sele ephumelele namhlanje. Yes. Umuntu uhleka kancinci xa eflathela uthi yenzeke ntoni lento inhle kulomuntu ngoba unqwenelo kokuba makehlelwe zizinto ezimbi. Uyabona ke ngoku inkohlakalo eseyikho ngoku leyo kokuba umuntu ongakunqweneleli kuhle usuka ngabi kude kuwe kodwa bekufutshane. Athi awuba kufutshane enza unako okokuba nale into sowunayo mawungabi nayo ngoba ngoku ukuphakama kwam Chawe kusekuhleni kwakho. Yes. Kufuneka kuhle wena ukuze mna ndiphakame nam ndithandazela lonto ndisebenzela lonto ukuphakama kwam makuhle wena. Uyabona? So ke ilento ke ngoku ithi hey bantu bakuthi masihluze abantu bokuhamba ngoba imbali nezinto ezininzi esezenzekile baninzi abantu abalinyazwe ngabantu abahamba nabo. Yes. Abantu bebebathembile okokuba lo akanawuza ndijikele babajikela abo bantu. Abantu bayathengeka Chawe. Ewe tata. Ungacingi ba abantu abathengeki. Uthi omnye umbali uyayibona inja nethi inja ilambe iya kulatafile yomuntu onesonka noba ngubanina. Ayikwazi uba loyal emntwini xa ilambile iba loyal kulo onesonka. Lowo onesonka iyawuhlala etafileni yomuntu onesonka. So ilento ke sithi bakhetha abantu bokuhamba mphulaphuli ukuze ungakhalezi manjiyane usithi ndandibathembile aba bantu ndicinga okokuba bane-best interests zam kanti akunjalo. Bantu baphakama ngabantu namhlanje. Kodwa umuntu ophakamayo xa ephakamayo jonga uba uphakame ngabani laa mntu ngoba ingathi abantu abaziphakameli ngoku baphakama ngabanye abantu. Yile nto sithi ke bakhetha abantu bokuhamba ukuze ngemini yenzima uyazi uba aba bantu baya kuba secaleni kwakho. Inkosi Chawe. Siyabulela. Ubuyile. Ewe, ubuyile. Siyabulela kakhulu ke man. Hayi ndibuyela ungabuyi isikhathi. Ndibuyela ungabuyi. Ndibuyela bantu ngabuyi. Hayi masibulele. Hayi Chawe. Uyawusesibambela ufefe ke uChawe. Unento ongaligqibi ke uChawe ufefe. Unento ongayazi bawugqibeni. Hayi masibulele siyabulela Chawe makube kuhle manje. Nkosi masithatha ufefe. Ubabalo lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, budlelwane bukaMoya Ingcwele, bahlale kuthi sonke ngabanye kude kubuye inkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen buddy. Amen. Nkosini ke bawo. Nkosi kakhulu Chawe man. Chawe sibulela kakhulu. La pekazimulo Phulaphula Ilizwi FM ke ibimvuselelo ke leyo ibiqhutywa ke nguye ababhexeshi ke bemvuselelo nguye ke umfundisi umzukisi Faleni hamba kwakunye naye ke umfundisi uZamani Sikhuphela masihlangane ke kwicawa elandelayo ngentsimbi yesixhenxe uyokujopa ngentsimbi yesithoba okwangoku mna nawe ke masohlukane kuseni ke ngentsimbi yesithandathu ke uyabe ekho umfundisi uGeorge Mukabo esithi ke yena ungayiphushi lento into kaThixo leyo uyabe sitsho ke siphethele ke inkonzo yakusasa emfeni koko angene ke umalume weCountry Sinbet sithi ke vuka sizwe nomalume weCountry masihlangane ke Mphulaphula Ilizwi FM kwixesha elizayo. Sondela mama sondela baba sondela ko sondela mkhulu